90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya ku Subway su seafood subsnan nobo. Tres reseta inspirá pa e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha ku Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinámico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Mi quer desear un dushi merdia awe. Awe ta djamars 31 di maart 2026. Esaki ta bo noticiero 90 grado. Bo kompas den noticia aki na Canal 90. Unda bo ta haña tur e noticianan di mas relevante p'e dia di awe. Ami ta Lelicia Tromp y bo por WhatsApp mi na 568 9000, 568 9000. Si bo ta riba social media, follow nos riba nos Facebook page y Instagram di 90 Grado. Y tambe via nos live stream tanto riba nos Facebook page como riba e YouTube page di Canal 90 FM, bo Superstation. Tambe por scucha nos riba cable na canal 432. Y mi ke corda bo, haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y bo sa tambe kico ta importante den bida? Trankilidat pa bo mes i bo famia, sin preokupashon. I un manera di tin esaki ta si bo seguronan ta na òrdu. Seguro di kas pa protehá bo hogar, seguro di outo ta yuda bo tin ménos strès si algu pasa ku bo vehíkulo. New India Assurance ta kla pa kubri tur esaki pa bo. Hasi e paso sabí. Cumpra bo seguro y wak bida cu un sonrisa. New India Assurance, un compania pa tur dia y tur situacion. Y si bo ke drecha tipo of ke gewoon keda den bon condicion, Cuts and Curves ta habri awe te cu dies or di anochi. Un gym cu un estilo diferente y un bista diferente riba bo curpa. Pakete pa tur cartera, variacion di machine, lesnan di grupo cu energia, Ambiente motivante pa bo logra bo meta. Keda den forma, keda den estilo ku Cuts and Curves. I loke ta nos titularnan p'e dia di awe, Presidente di sindikato FTA José Figaroa ta bisa ku mester hala politika un banda i focus riba kiko realmente ta e efekto di e konsepto di lei di e Rijkswet Hoffa. Segun Prome Minister Mike Eman tin un retraso di deficit di un punto dos miyon pa pais Aruba. Y studiante Arubiano investigando e posibilidad cu e mata di aloe vera por tin poder curativo pa cancer. Y tambe awe nos tin un entrevista masha special den studio. Normalmente nos ta cuminsa cu noticia, pero awe nos ta haci diferencia, nos ke trece algo pa bo cu ta diferente. Di manera mi a bisa awor, awe nos ta kuminsá na un forma diferente. Awe nos ta kuminsá ku un entrevista. Nos tin entrevista ku señor Dimitri Hal i señora Carolina Pieters Janer, ke nan ta bin pa sera bo konosí ku Pau. Bon dia, bon biní den Nobenta Grado. Bon dia i masha masha danki pa e oportunidat i un shout out pa bo kerida mama tambe paso semper mi sa e ta sigui mi kosnan anto tambe danki pa Carolina a join nos i nos ta spera nos por splika un ke otro ariba e asosiashon nobo aki. Bon dia, bon dia Lelicia, bon dia masha danki tambe pa e invitacion pa e espacio aki. Um, anterior tambe eh, na tur e radio oyentenan ku ta scucha nos via eh, boso emisora. Canal 90 Superstation. Canal 90 Superstation, dus masha masha danki pa e espacio aki. Boso bin awe den studio, boso ta bay sera nos conoci cu um, Pau, Psicólogo Arubano Uní, boso a presentá boso mes resien komo e asosiashon di profeshonalnan di salud mental na Aruba. Splika mi, dikon boso a disidí di reuní i lanta e asosiashon aki? Ok, laga mi kuminsá un rato e ora ku konta un tiki kon kon nos a bin dilanti un tiki historia dus ta asina ku e dia dieskuater di juli aña binti binti tres nos dus e grupo ful e grupo di psikologonan na Aruba a wordo invita na un na un reunion na DVG pasobra e ora nan a presenta e konsepto di lei loke nan tabata kier a introdusi komo e LB pa psikologonan. tokante e parti di Arubeg pa sikólogo. Anto e ora for di e reunion ei, dus e informashon ku a bin dilanti, un un grupo grandi representativo nos no tabata sinti muchu kontento kon e proseso tabata bayendo, kon e lei, e konsepto di lei tabata mustra te na e momento ei. Anto e ora nos a kuminsá reuní. Dus eigenlijk unda nos a nase ta literalmente na e parking lot di DVG pasobra despues di e reunion Nos ta preokupá. hopi hende a sali manera no esaki no por, dus esaki no asina aki no. Nos a sali hopi disgustá di e reunion. Anto nos a kuminsá papia ku otro. E ora, e momento ei, nos a bisa, ta kòrda mi a bisa Dimitri, Dimitri nos tin ku hasi algu i i pa nos eigenlijk nos mester, nos mester reuní. Kuminsá ku reunion, anto era nos nos a bai di akuerdo ku esei. E. E ora einan nos a bin un grupo. Dus nos a kuminsá komo un grupo. Ainda nos no ta asosiashon, nos a kuminsá komo un grupo ku nos tabata tin preokupashonnan tokante e konsepto di lei kon e konsepto tabata mustra e momento ei. Asina ki ora nos a kuminsá reuní, nos a kuminsá topa otro, nos tabata hasi nos Zoom meetings, nos tabata reuní, dus físikamente nos tabata topa un kaminda, nos tabata trese tur nos malkontento, nos nos pensamentu over di esaki, kon nos tabata sinti ku eigenlijk e por a bai otro tambe, no. Anto asina e ora nos a manda un karta nos e e for di e grupo grandi aki e momento ei mi kier sa tabata rond di un diesocho diesnuebe psicologo ku nos no tabata sinti bon ku e kon e LB tabata wordo hinka den otro. Pa esnan ku ta skucha ku no sa kiko kisas e beg ta houdt in pakiko e ta e ta kiko ta loke ta pone ku ta ekskluí e grupo aki eigenlijk? Wak, e beg, e beg ta un, e ta mane un, ban pone asina aki, e ta un normativa ku ta regulá e e merkado laboral, si, di e sikólogonan, si. Pero e beg ta di Hulanda, dus beg ta bin di Hulanda, si. Anto e ora na Aruba nan kier a introdusí e Arubeg. Sí, anto e ora nan ta ku dòkternan di kas, ku enfermeronan, ku Mas hende ta ora inkluí. mas hende. Dus kada grupo, dus loke ta loke ta tur e sektor di salud, dentistanan, sí, dus tur mester bai registrá bou di e Arubig. Awor ora a yega e kapítulo pa e psikólogonan, anto e ora A nos, dus nos a bisa e Arubeg kon nan kier trese dilanti i e lei ku ta sostené es e parti aki di e Arubeg, a nos no ta, esei ta e parti ku a generá hopi malestar serka nos. Pasobra e tabata, nan tabata purba manera trese e konsepto di e beg di Hulanda, anto hike na Aruba. Pa e psicologonan tambe di Aruba nos mester funciona manera Loke Hulanda ta rekeri. Si, dus e normativanan di Hulanda. Berdad nos ta parti di Reino Hulandes, pasobra claro e ora hopi hende ta bisa ya pero nos leysnan ta di segun Hulanda, nos ta nos nos ta un Reino Hulandes. Si, bo ta parti di Reino Hulandes pero bo ta un pais den e Reino Hulandes. Ke men E e kustumber, e patronchi di keda copy paste modelonan, strukturanan, sistemanan di Hulanda pasobra nos ta den e Reino Hulandes no nesesariamente ta lo mas korekto, ok. Pasobra nos ta indepen, finalmente nos ta un pais. Un nashon, un pais ku ta parti di e reino, pero nos tin nos propio Propio pensamentonan. pensamentu, nos propio karakterístika, nos idiosinkrásia ta ful diferente ku Hulanda. Anto esei ta un di e puntonan ku a no a no a sinta bon ku nos ku nan nan kier a imponé e mesun sistema segun e beg di Hulanda. Anto un di e puntonan ku nan tabata Menshoná ta ku e ora e sikólogonan ku por a registrá den Arubeg, nan mester tabata tin beg di Hulanda. Pa kuminsá esei ta práktikamente imposibel. Si bo ta un sikólogo lokal, ban bisa un di e eksigensianan ta uno pa bo por pa bo por pasobra nos a hasi e tarea ei, no kere ku no, nos a hasi e tarea di bai buska e na dus e via e website na Hulanda pa bo por haña bo beg registratie. Un di e promé eksigensianan ta bo mester papia hulandes, ok. Si bo no ta papia hulandes, pasobra bo tin ku pasa manera un sorto di eksamen, bo tin ku yena ful un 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 formulario, bo tin ku hasi bo tin ku kontestá hopi preguntanan o i den kontenido, di kontenido di e profesion. Di ora pa kuminsá bo no por pasa e eksamen ei si bo no tin e idioma hulandes. Awor tin lokalnan, dus nos profesionalnan lokal no ta solamente hende ku a bai Hulanda studia na Hulanda i ku tin un diploma di Hulanda. Nos tin hopi profesional lokal ku a studia den regio, ku a studia na Costa Rica, Colombia, Argentina, Venezuela, diferente pais, si. Ke men ya kaba bo ta bisando mi ku bo no ta papia hulandes, bo no E ta excluí bo kaba. Pasobra bo no, ami no por, ami no por bai pasa e examen ei di beg di Hulanda, ke men ya kaba ami ta afó pasobra mi no por tin un beg registratie. Entonces esei tabata un di e condicionnan. Otro condicion tabata ku e diploma. E momento ei es asina ki e LB tabata mustra, no, e konsepto. Ku e persona, e sikólogo mester tin un diploma di Hulanda. Sí. Ok, dus again nos tin un grupo ku, wel, dobla warda, anto bai buska un otro profeshon. Sí. Pasobra bo no a studia na Hulanda òf e e e nivel di di maestria tambe, dus bo mester di pasobra den sikologia nos ta konosé. Por ehempel, den Latinoamérica nos ta conoce e sistema BAMA, Bachelor, Master, sí? Dus ora bo ta haci bo bachelor, uh, den paisnan latinoamericano, ora bo ta gradua, bo ta ricibi e titulo cu, cu e diploma ta sali licenciado. Tin pais cu ta pone licenciado den psicologia y tin paisnan cu no ta usa palabra licenciado, pero ta simplemente ta bisa psicologo. Pero ya ku e nivel ei e ta duna bo e outoridat pa bo por ehersé, bo por hasi bo bo por ehersé bo profeshon. Es mas, pa abo por bai inskribí na un universidat pa hasi bo masters, pa bo por risibí bo master diploma, e universidat ta eksihí ku bo tin sierto kantidat di añanan di eksperiensia. Ke men bo mester ta den e kampo laboral kaba. Bo mester ta. Den e ehersisio profesional, inclusive e masters na Latinoamerica, nan no ta full time. Bo ta studia djabie, por ehempel, hopi di nan ta parti atardi despues di horario laboral pasobra tin e concepcion cu bo ta trahando, dus bo no por bin shete ora y media ta tuma les, bo bo ta yega universidad despues di bo horario di trabou y hopi biaha ta tuma entre djabierna cu djasabra, eynan ta e momentonan cu bo ta haya e vaknan. Plus kombiná ku bo eksperiencia, dus bo ta bo ta un profesional den aktivo risibiendo un formacion ku ta hiba bo na e siguiente level no di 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 profesionalisacion. Esei ta Latinoamerica. Ke men bo ta hasi bo bo karera den sinku aña. Mayoria na Latinoamerica mayoria di universidad tin e programa di psicologia bo tin ku hasi sinku aña di karera. Den e sinku añanan ei. Sigur sigur cuatro aña e ta hopi enfoca riba e parti teorico y e ultimo aña e ta full un aña cu bo tin cu haci un internship. A y e internship ta full time, si, e no ta un internship di dies bo tin cu cu cumpli cu 560 ora di practica. Bo tin cu bo tin cu haci practicamente dos semestre di practica laboral. Anto e ora despues si e ora bo por gradua. Ku un tesis òf ku un monografia òf ku un trabou apliká, pero esei ta djis pa e bachelor, si. Anto einan kaba ya por ehèmpel den e parti di enseñansa nos tin diferensia, nos tin un diferensia grandi di loke ta e curriculum di loke ta e regio ku e curriculum di loke ta e parti europeo. Pasobra na Europa ta ta cuatro aña, sí. Anto e ultimo aña ta e ta djis e énfasis ku bo kier studia. Bo ta hasi un énfasis, por ehèmpel, no, mi ke bai klíniko, òf mi ke bai den organisashon, òf mi ke, e ta e énfasis. E kantidat di oranan ku bo ta pasa den un internship ta hopi mas kortiko. I bo no ta, dus nan ta gradua ku un diploma di ku ta a la final e ta mustra masters, pero e masters ei no ku no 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 E ta otro forma, otro kontenido forma, e ta otro kontenido. E durante e masters, por ehempel na Hulanda, si bo ta un studiante ku bo ta hasiendo bo aña di maestria, e ta un aña di maestria, e den e sektor laboral nan no ta permití bo mishi ku pashènt, por ehempel, si e ta klíniko, nan no ta permití bo wak pashènt. Bo tin ku sinta i shadow, that's it. En kambio na, por ehempel, den regio, Nos tin ku pasa full un aña di internship ku bo bo ta trahando kaba. Bo ta den e kampo laboral kaba i bo ta djis spesialisando bo mes, hañando e énfasis ei, profundisando bo mes, pero ya kaba bo tin e bo ta bo ta bezig ku eksperiensia, bo ta kolektando eksperiensia. Entonces bo ta integrando eksperiensia ku e konosementu akadémiko. Esei ta un di e diferensianan, por ehempel, i ku hopi di nos sikólogo den den lokal ku i tambe tin otronan ku no a pasa, por ehempel, Dimitri no a pasa den e proseso ei. Dimitri si ba studia na Hulanda, pero Tin psicólogonan local cu no a pasa, no nan por ta nan tin di nan cu si a studia den regio, tin otronan cu no. Pero tambe e informacion cu el a wordo treci dilanti no tabata na De mihó nos forma. agrado. De Sí. mihó forma. Anto di Dimitri, aha. Sí, paso e ta hopi importante locual Carolina bisa ta eigenlijk e dor di cu nos ta keto bay copy paste Cu di Hulanda stret e nunca e no ta fit cu e regio y e realidad on the ground no. Anto ora bo ta haya cu hopi di nos studiantenan psicologonan a studia den regio cu e co no ta fit cu locual ta pasa den regio. Esey ta un cos. Pero e discusion ta hopi mas amplio, el a bira hopi mas amplio pasobra ami a studia na Hulanda pero tempo, bijvoorbeeld nan tin un exigencia di un postdoctorale opleiding. Un naopleiding, anto nan ta bisa no, si bo no tin esei, bo sa e ora tabata tin dificultad pa registra of no. Nan mi just bisa adelanta, na Hulanda, ora nos a caba studia, no tabata tin e koki, me esunnan cu a caba na Hulanda prome cu e regeling aki a drenta den e big gewoon, sin problema. Dus ami, dus bijvoorbeeld, ami ta bisa wak, probablemente ami ta den e registracion, dus mi lucha ta pa Pa e regio, pero no esei so, ta pasobra e no e mal que por bien no venga. E koki a bin i anto el a trese un, el a breng un conversation op gang hopi mas amplio, pasobra no ta djis style di trese copy paste un ley ku ta traha pa e situacion hulandes na Aruba, ku a bin den e landspakketten by the way. Dus. Ku no ta klòp ku Aru ku ku e regio, pero Aruba e e diskushon bira hopi mas amplio pasobra kiko nos a ripará ku e e sikologia hulandes no ta fit na Aruba oke el a trese algu hopi mas amplio riba e mesa kòrda bon esaki ta un vèlt ku no a wòrdu reglá ainda dus nos dor di ku no e no a wòrdu reglá. I dor di ku nos tabata tin tòg un sierto nivel di outonomia, anos ku a pioneer e vèlt a desaroyá hopi kosnan di nos mes ku mester a fit kinan. Den nos kultura, den nos modo di pensa. Sí, por ta nos a bin ku un opleiding di Hulanda mes, pero nos a adjust i nos a, den mi kaso bijvoorbeeld, ami a krea ful un kos nobo ku ta klòp ku Aruba su kultura, un voorbeeld. Dus e diskushon ta hopi a bira hopi mas amplio unda nos ta bisa ey wak no solamente nos no kier por ehempel e naopleiding ey ku ta rekeri nos no ta sinti ku e ta pas kinan pero nos ta sinti ku e copy pasting no ta traha kòrda bon no na Hulanda anos ta wòrdu yama allochtonen pasobra nan ta bisa boso ta otro di kultura right awo. Anos sí ta tuma di nan kultura pa introdusí ki nan komo si fuera nos ta di e mesun kultura. Anan ta bisa, No, boso no ta hulandes, boso ta allochtonen. Ki i nan tin rason, pasobra nos tin un otro kultura. Otro kultura. Pero e punto klave ta esaki. Anto e diskushon a bin ku nos a bin a bai analisá e sistemanan di Hulanda i e kultura di Aruba. Anto kiko nos a bin ripará? Just den a nutshell, un par di kos chikitu pasobra mi por ta nos no tin hopi tempu. Pero mi ta duna boso un voorbeeld. Hulanda ta den un crisis di geestelijke gezondheidszorg grave. Kera bai Hulanda. kubri besei pa Aruba mes tambe. Korektamente. Anto, wak, mi teoria ta, hipótesis ta ku ta paso e kultura i e kuido na Hulanda no ta traha. I nos ta importando algo ku no ta traha. Hulanda tin Un problema grave den nan, nan ta nan ta purba di maneha e narrativa na un manera na nan beneficio, paso hamas bo hamas bo no ta wak un campo haci autoreflexion riba nan mes really. Nunca nan ta bay bisa no ta e veld ta fayando, no, e wachttijden ta largo. Ke men nos mester di mas di locual nos tin caba. E no ta berdad, locual tin no ta trahando. Anto e si e e kampo mes no ta hasi outoreflekshon pa bisa shonnan nos tin ku kambia di lokual nos tin. Mi ke djis bisa algu otro tambe. E krisis, Hulanda tabata yama e vèlt aki geestelijke gezondheidszorg. Geestelijk. Geestelijke, si. Awor el a bira mental i e ta birando brain. Ke men e spiritu Awor pone un banda. Awor pone un banda. Anto kina e koki ta hopi importante. Pakiko? Paso eigenlijk Europa, Hulanda ta den un crisis spiritual. Nan ta den, pasobra e ta un cultura cu a bay richting brain. Mas racional. Racional, brain, neuro, technology. Ok, Carl Jung, anto mi mester bisa esaki, shen aña pasá, Jung, e psicólogo mas grandi di Europa, a diagnosticá Europa cu un malesa spiritual. Cu Hulanda, Europa tabata perdiendo su spiritualidad, su spirito. P'esei e crisis den geestelijke gezondheidszorg ta geestelijk. Ta un cultura cu a bira a laga atras su mitologia y su raisnan spiritual y el a converti su mes den un cultura di technology cu Mas no ta un cultura mas. materialistico tambe. Esey ta e palabra. P'esey ora Jung a bay seca e indjan, e cabes di e e e leader, e e e chief di e Hopi Indians na Merca, El a bai pasa tempu ku nan. Esei ta shen aña pasá. Anto e chief indian a bis'é, Boso ta loko, e hendenan europeo, the white man is crazy, el a bisa. No, e no ta wega. No, e ta así. Pasobra e e hendenan ki a bai rònt mundu i nan a destruí ful e mundu, no, by the way. Kòrda bon, esei ta e e mente di e e e. Destruí kulturanan, eradiká Ainda nan ta rasanan. bezig, pero e punto ta esaki, ora Jung a bis'é, Pakí bo ta bisa nos ta loko? Anto el a bisa, Pasobra boso nunka no ta tin pas den boso mes, boso semper ta buska algu efó, plaka, petroleo. Pa yena e bashí. Sí, pa yena e bashí ku nan a pèrdè nan spiritu, nan spiritualidat. Anto ora Jung, el a bisa, boso ta pensa ku boso kabes, anto Jung a bisa, ku kiko boso ta pensa anto? El a bisa, ku nos heart. Pero e tabata ke men spirit. Bo alma, bo, bo. I feelings. Dus mi ke djis bisa esaki, no, e, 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 e crisis di salud, di geestelijke gezondheid, ta un crisis spiritual di Europa, cu Europa a perde su spirito y nos ta importando e cos E ey. malestar e aki tambe. Unda cu a nos basecita spiritual, e regio ta klop hopi cu nos, pasobra bo tuma un Colombia, un Colombia ainda tin su base spiritual indigeno den den cuido, bo ta wak tambe nan ta mas me hende humano, e e sistema Hulandes ta bay hopi den objectief denken, y unda cu bo bay nan ta siña bo pa no sinti. E médiko ku ta wòrdu getraind bo no mag di sinti. E abogado ta bisa bo laga emoshon afó. E ta un kultura ku a bira enfermo, anto e Si sa. hendenan no por ekspresá nan mes mas. No, E no ta anto. wòrdu tumá komo normal mas Bo ta tampoko. komprendé? I anto e ora Bo ta e swak. e e wet big ta un style di un hòfa, pero hopi mas grave. Pasobra nan ke trese un sistema riba nos unda e arubianismo I e regio no ta mas riba Aruba. E ta un sistema Hulandes i nos kultura ta wòrdu saká i nan kultura ta enfermo, pero nos mente ta asina kolonisá ku nos ta kere ku nos mes no por. Bo ta papiando di e parti spiritual, nos no tin hopi hopi tempu, pero tòg mi ker a puntra bo, bos ta sikólogo, na Aruba nos sa ku e situashon di salud mental ta alarmante. Ami ta den prensa, nos tur aki den hopi biaha, Asta nan no ta ni registrá mas ora un hende, por ehèmpel, suisidá su mes òf ora ku tin konan bai fo'i man durante asistensia polisial. E parti ei hopi bia ta wòrdu lagá afó bisando ku ta protekshon, pero eigenlik nan no ta tòch e esensia di e problema. Awor, kiko ta boso opinion riba esaki? Bo ta haña, bo ta papiando kaba di dje ku ta kita e parti emoshonal òf no ta tòch e parti spiritual òf ta deklará hende loko i hinka nan den un hòki? Kon boso ta wak esaki? Ok, un punto, un punto ku mi ta kere ta ku tin di haber einan tambe e ta por ehèmpel e echo ku e e kuido di salud mental no ta aksesibel pa ful e komunidat. Nos tin por ehèmpel azv. Dus no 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 pa critica. Correcto, no tuma mi na malo cu mi ta bay Esaki ta bo contra di opinion. instancia of algo. E ta no, e e no e no ta mi opinion, e ta realidad. AZV pa o pa hopi aña no tin den e pakete general basico e cuido psicologico cubri, ya. Entonces ora ban bisa ami, si ami ta. un ambtenaar of mi ta kasá di un ambtenaar of mi ta yu di un ambtenaar, e ora mi ta mi ta mi ta kai na remarka pa mi haña e kuido sikológiko pasobra e ora solamente na nivel di ambtenaar AZV ta kubri loke ta e e e e pakete komplementario. Anto e ora mi tin e privilegio e ora di por aserká un sikólogo ku ta atendé bo via AZV. Anto e ora por ta mi tin ku paga un eigen bedrag, pero e ta a la final mi no tin ku paga full e tarifa di e sikólogo, solamente un parti. Kual e ta yuda, bo sa. Nan ta marea tambe na diesdos, segun mi máksimo, Nan ta despues di marea na esei bekijk diesdos het maar. sessions, anto despues di Seis of? se e ta bira seis pa seis? Si, seis, anto e ora bo ta Seis. pidi un prolongacion. Mi tin hopi aña ku mi no ta mi no ta traha ku AZV, dus mi mi no ta kòrda muchu bon, pero loke si mi sa ta ku e e pakete general AZV e no tin e e kuido sikológiko inkluí. Esei esei ta un konversashon ku awo bo ta skucha ku nan ta kontemplando òf ku nan ta trahando riba dje, pero nos tin Awo ku añas, kos a bai fei man eigenlijk. añas ku nos si ku nos tin famianan pasando den situacionnan dus den situacionnan di risico psicosocial pasobra e parte social tambe ta hunga un rol e e parte financiero dus asina hopi stresornan cu tin den e bida di un famia anto cu bo no por tin acceso na e cuido di salud mental pasobra bo no ta parti di un grupo cu si tin e privilegio ey. Kiko esei ta pone ku si por ehèmpel ami den e e un persona komun i koriente ku tin e pakete básiko, dus mi no tin e AZV plus, mi tin djis AZV, anto mi tin un difikultat, un problema, mi tin un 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 problema na trabou òf mi tin un problema ku mi pareha òf mi tin un problema ku mi yu, mi no tin kaminda dus pa bai. Anto e ora. Tin kasonan ku ta kronifiká e ora. Dus por ta e ayudo, si e persona por a haña e ayudo trempan, e no mester a desaroyá na un malesa di salud mental. E no mester a yega na puntonan króniko, krítiko, sí. Kiko ta e punto mas króniko i krítiko? Suisidio. Dus ku e persona. ta skohe pa kaba ku su bida pasobra e no por mas. Pero e no a kuminsá, e no a lanta di anochi, bo sa, di anochi pa mañan pensando, bo sa, a partir di awe mi ta bai sinti asina aki, a partir di awe mi no kier biba. No, e tin un historia. E tin un historia largo. Anto kinan nos ta papia tambe di loke ta e trauma, no? E ta. Sí. No, exactamente. E No, punto pero ta no, tambe pero mi ta mi ke kere djis. kon hendenan ta approach so si bo tin un problema un rato nan ta skucha bo si e para e dura mas ku dos tres siman nan ta kuminsa fada so bo tin ku handle bo problema y sierto momento bo no ta haña hende ke ni papia ku bo mas pasobra bo ta semper negativo bo ta yen problema bai kana kanti lama bai kana den arikòk bo sa nan ta manda bo hasi tipo di kone Sí, pero nan no ta touch e exactly. parti Dus e, ei. e e approach tambe hopi biaha ta ta victimisa of ta ta culpabilisa e e pashent di su situacion. Anto e ora ta laga ta kisas ta laga bo sinti cu abo ta wrong. Meanwhile bo tin un situacion compleho cu bo mester e ayudo pero kisas niun hende sa con pa yuda pasobra esun cu ta Of nan no dunando e kier, ayudo no nan no ta e por. especialista kisas mas Profundo riba e parti ei. Sí, correcto. Anto di algo di esaki. P'esei, wak, esaki ta hopi bon spliká, pasobra p'esei pau ku ta para pa un pais, ku ta para pa un soberania, no? E ta un royal pavo real, ke men pau kier un soberania òf un òf un outonomia di e sistema médiko redukshonista ku awo nos ta kai bou di esei, bou di psikiatria. Ku no ta komprondé e spiritu ni e psiche, e mente, a nan ta kere den e selebro. Ke men, nan a organisá e kuido na un manera ku tur e vraag psikológiko ta end up direktamente serka respaldo. Bo ta bai direkto pa e pildonan, anto for life, anto bo no ta atendé ku e onderliggende Bo no ta oorzaken. solushoná e problema eigenlijk. No, p'esei e ta agravá e problema i manera mi a bisa na kuminsamentu, Niun kampo no ke hasi outoreflexion i bisa ki nan problemanan ta. Semper e ta, mane Carolina bisa, nos ta gaslight e pueblo. Abo tin problema, nos ta stempel bo, nos ta kontra stempelmento tambe, e kuenta di duna bo un sort di label. Nos sa bijvoorbeeld ku e buki ei, DSM, drie, vier, vijf, ku e no tin ni un base den facts. A base di un par di observacion y vragenlijst bo ta duna un hende un stempel. Ke men hasta e médikonan ku no ta komprondé ku ta redukshonista mes ta kontra e koki ku nan ta usa komo awor e standaard. E punto ta ku nos ke un un kambio fundamental den e struktura di e kuido mental unda e sikologia ta haña su status aparte. Kiko esei ke men? Ku nos no ta kai bou di e mundo médiko redukshonista paso nan no ta komprondé e geest. Bo no por kulpa nan tampoko. Nan no ta ni komprondé adikshon. E parti di adikshon no ta bin voor den e kurikulo médiko, by the way, i awo e benzoverslaving ta inkreibelmente grandi, pasobra nan a duna hende e pildonan ki manera ta mangel i awo nan no por kita nan for di nan mas, paso e ta Nan ta un adikto ne. Pero kòrda bon, e adikshon na bevoorbeeld Xanax ta mesun fuerte ku heroina i kokaina. I awo Hulanda a bati alarma pasobra nan a ripará ku bo no ta kita hende for di e konan ki mas. Kòrda bon, i nos ta, bo sa e e koki ta grave Leticia, paso unda ku nos a bai ku Pau nos a ripará ku nos pueblo no a yega e e nivel di por pensa pa su mes ainda. Mi ta sòri pa bis'é. Tin bia mi ta hasta puntra mi mes si nan kier. Ora tin problema bo ta haya yen fiesta, yen Sí. cuanto organisa pa kita. Eigenlijk na mi opinion e e e esencia di e problema, e atencion riba e No, nos a problema. nos a siña pa pa core den fiesta. Esei ta nos coping mechanism, no? Pero e Bebe, pun come. pero e punto ta cu nos a ripara, anto p'esei Pau ta hopi importante nos ta kere paso si bo psicologia mes ta un copy paste y cu no tin su propio identidad y voz, si e psicologonan mes ta bou di e yugo di e modelo medico reduccionista cu no ta compronde e geest, e ora e como por yuda e pueblo libera su mes di un colonialismo mental? Kico a pasa? Nos a haña un status aparte, pero niun di nos institucionnan no a decolonisa. Dus e edukashon a keda kolonial. El a keda na un idioma ku e muchanan no ta ni interesá den dje mas. No komprendé mi malo, no. Ami tambe tin roots hulandes. Ami ta ami ta gusta e idioma, pero e muchanan awendia no ke papia e idioma ei mas. No esei so, e e e e e sistema ta puro denken i e gevoel ta cut out. E sistema ta kolonial. Awor ki ta pasa? Awor bo ta haña e pueblo ta overthinking i ta bai den ansiedad. Sí, paso bo sistema a siñ'é pa I no pensa cope kuné. i no feel. Ke men niun di nos sistemanan no a dekolonisá pa por a sostené un status aparte òf un outonomia. P'esei outonomia ta wòrdu ta den bai pèrdí. Paso nos no a krea nos mesun sistemanan. Anto Pau kier ta un spearhead den prome nos tin ku dekolonisá komo psikologia, nos ke sa sali di e yugo sikiatriko mediko redukshonista, meskos bo tin un sosiale zaken, un lugá pa adikshon, un lugá pa sikiatria, nos ke un instituto di sikologia separá i nos ke dekolonisá di Hulanda. Nos ke nos mesun, kòrda bon, no ku nos no ta bai usa lokual Hulanda Nos ke tin. traha ban di otro. Sí. Pero awor aki nos ta bou, anto esei Carolina bisa, ki bo ta wetando den e kampo di kuido mental ta ku sikologia ta kompletamente subordinate na psikiatria i e mundo mediko, i e mundo mediko ta obrando den un evidence based system ku no ta kuadra ku e mente. Ku otro palabra, mi ta duna boso un voorbeeld, e gaslighting ku ta tuma lugá, ku ora bo bai bo eerste hulp Ku un atake di pániko i nan ta djis tèst bo kurason, nan ta bisa bo, bo no tin nada, bai kas. Anto es mas, e nada ei nan ta bisa bo, het zit tussen je oren. Ke men abo ta loko. Dus, e diskriminashon di sikologia, tin un diskrimashon di sikologia pasobra psikologia ta esun ku tin ku kòm òp pa e spiritu i e alma. Den un cultura europeo cu a bira un robot. Cora bon, e casá di Trump a roll out e highlight di e cultura aki, cu ta un robot Pa duna les. pa duna les. Abo imagina bo, bo ta haña un un teacher cu ta dunando bo yu les sin moral y sin gevoel. Bo tin un problema grave, no? Sorry. Spera wak esei den Snoopy caba. Sí. Mi mag, mi mag di haci boso un pregunta? Sí. Sí? Ok. Unda bo ta sinti bo feelings? Mi feelings hopi bia ta pa mi mes, no ta mi no ta un hende ku ta kompartié. Ok, pero unda bo ta sintié? Unda bo feelings ta? Ok, den bo kurpa, ok, den bo stoma, ok. Na bo boki stoma. Bo ta sintié einan, ok. Unda Karina ta sinti? Karina ta sinti su su feelings, bo emoshonnan, unda nan ta? Diferente parti di e kurpa. Diferente parti di e kurpa, dependiendo di e emoshon, diferente parti di e kurpa. Ok, e modelo médiko. Mi ta kere ora bo bo want'é largu bo ta bai sintié den ful bo kurpa, bo ta paralisá, tin hende ta paralisá literalmente. Sí, korektamente. Ok, awor e modelo médiko ta splika esaki ku, ok, no, bo feelings, bo feelings ta den bo kabes, bo feelings ta den bo selebro i bo tin un órgano den bo selebro ku ta enkargá pa e parti emoshonal, sí. Ke men bo bo emoshonnan ta den bo selebro, den bo kabes, sí. Pero bo kontesta e ora ta robes, den mi kurpa, den mi pecho, den mi bariga, tin biaha mi ta sinti ful mi kurpa, dus mi emoshon ta algo ku etereo, bo no tin, e no ta un obheto, e no ta algo ku bo por materialisa, ku bo ta bisa esaki ta emoshon, no, tin biaha asta e ta mixed feelings. Un rato ta un trankilidat, di ripente ba ansha, despues bo ta kontento, excited, despues bo ta mane bo ta pensa un rato, por ta ora bo ta bai den, uh no, mi no mester a bisa tal kos, bo sa guilty, bo sa, si, awo, yes, ku bo por yora, si, dus e parti. I esei a nos den e banda di e mundo aki, nos ta asina, nos ta emocional i nos ta sinti nos emocionnan den nos curpa. Anto hopi biaha, no, bo ta ora bo ta bisa, no, pasobra mi ta stima bo cu ful mi curason. Anto, no, pero e e amor no ta ahi den, ai nan bo tin, i nan bo tin e organo cu ta, cu ta, cu ta, si, cu ta manda e bloodstream. Laga mi bis bai, wak, anto cora bon, no, ora bo bai studia na Hulanda, bo ta haña un separacion di mente i curpa. Bo ta bai psicologia si bo ke bai mente e curpa y den realidad nan no ta. Dus tin un tendencia pa segrega cos, hokjesdenken, sumamente peligroso. Anto p'esey otro cos di Pau nos ke un sistema holistico unda mente y curpa ta hunto. Si bo cay bou di e yugo di e sistema Hulandes bo no por haña e espacio ey. P'esey nos ke bin cu un propio opleiding tambe. Anto bo ta bai haña cu hende ta keda bisa no nos ta chikito. Sina, sei ta e, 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 sei ta e programashon ku nan a duna nos. Juist ora bo ta chikito, bo por hasi hopi mas. Un sosiedat chikito ta hopi mas wired, hopi mas konektá ku un sosiedat grandi. Ke men juist e chikitoheid ei ta un bentaha, pero el a wòrdu tresí riba e pueblo. Bo no por pasobra bo ta chikito, pero dus nos tin ku kambia e base. Nan ta purba un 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 kumisa un pueblo kolektivo bira pensa individualista, anto esei ta mi ta kere tambe ta Exactamente. trese e parti Pero ei. dus Hulanda mes ta purba di a bai om, nan tin vage klachten klinieken, pasobra nan no ta komprondé ku e kurpa ta unda bo sentimento ta. Anto den nan buki e kurpa ta un robot, no ta koinsidensia no ku nan ta rolling out AI ku robot komo e highlight. Pasobra nan ama bisa esaki kaba, AI a kuminsá hopi tempu pasá. Ora amo a bai studia, ami a bai serka e profesor anto mi a bis'é nan a pone riba bòrchi e kon e mente ta hinká den otro. Anto mi a bai serka dje, mi no ta gaña, mi a bai serka dje i mi a bis'é, pero. Unda e spiritu i e ment, e alma a keda? Pasobra lokual bo a pinta einan ta un mashin, un meganisme. E no por a kontestá mi. Keme Europa ku Merka hopi tempu kaba ta den AI. Ta nomas awor ku nan ta rolling out the latest version of it. Anto e e anos si nos sigui riba e kaminda ei nos ta bai bira un robòt tambe. Paso, bo wak un médiko, kiko ta e krítika grandi di médikonan ku a studia na Hulanda ta, sin gevoel. I e sistema ta bisa bo segregá bo gevoel di bo di bo mente, anto si bo tin gevoel, esaki ta otro pido ku mi kasa a bisa mi no bai aden, si bo tin gevoel, bo ta loko. Magina bo, bo ta zwak, bo ta loko, anto den e vijftiende, zestiende eeuw na Hulanda, Europa, achttiende eeuw, hende muhé ku tin gevoel i intuishon tabata wòrdu yamá pa heks, bruha, i kimá riba e brandstapel. Anto einan psikiatria a kuminsá. Hopi hende no sa e pasado. El a kuminsá pa kima e heks, pasobra e ser femenino si a. tin e A gevoel. desaroyá su parti Sí, físico. bon bo bo awe wel nan a purba tambe di kit'é for di boso ku to tudo ku ku tur ku tin, pero p'esei e e e e vakgebied aki ta kontra sentimento i gevoel. Ke men imaginá bo ku nos mester un modelo ful nobo ku no ta bisa pensamento ta fout pero ku ta integrá gevoel i pensamento. Unda ku awor Trese un poko sentimento ta balance. ekskluí. E femenino ta ekskluí di medisina i sikologia. P'esei, p'esei nos pa nos ta importante e parti di ku nos nos lucha ta pa e parti di pa sikologia, e siensia di sikologia haña e lugar ku realmente ta meresé, e lugar ku ta ku ta meresé, ku ta pertenesé di dje. Dus ku No komo un disiplina ku ta subordiná, ku ta den un eskala herárkiko abou di un otro disiplina, ku ta nos ta dos disiplina diferente. E sino ku tin dus ku ta ku nos ta disiplinanan ruman i esei ta lokual nos kier pa E konsientisashon i e edukashon bai den e direkshon ei. Nos ta dos disiplina diferente, nos por ta ban di otro, traha hunto ku otro, pero dus respetando e echo ku den e vèlt di sikologia, e siensia di sikologia, nos no ta un subalterno di un di un psikiater, por ehèmpel, si. Anto, sino ku no, nos por komplementá otro. Al, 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 al final, na final di dia ta e kliente, e, e pashènt, e Su ser, e bienestar ser ta loke ta humano, konta. su bienestar ta e prioridat. Anto, e ora kon komo profesionalnan nos por ta, nos por traha hunto. Pero si bo ta mantené mi bou di na un nivel ku uno mi no ta pertenesé, ke men e siensia di sikologia ta pèrdè e oportunidat pa e por pa e por funshoná i pa e por duna e aporte ku e por hasi. Dus e ora bo ta subutilisando profeshonalnan, bo ta subutilisando, bo no ta permitiendo pa e kampo di sikologia hasi loke realmente e ta kapas di hasi. Anto bo sa mi keris añadí no, ora mi ora mi a bai studia na Hulanda nos profesor di sikologia kliniko a bin di Sud Afrika. Un hende koló kla, pero masha afrikano den su alma, anto e tabata, e ta esun ku a a profetisá. Su su inauguratie lecture tabata yama Clinical Psychology tussen haakjes In Search of Identity. El a bisa sikologia ta perdiendo su identidat. Pasobra el a bai el a bai den un aanhangwagen relatie ku tur e e nevenvakgebieden. Dor di cual el a perde su propio esencia, y su esencia tabata Jung, anto Jung a wordo exilia di su propio Europa, paso Jung tabata e psicologo cu ta para firme pa e parti spiritual y bo ser. Ke men a nos no por funciona den un sistema materialista si bo ke keda psicologia. Awe ke a pasa psicologia a laga nan base cu no ta material, pa bira un aliado den un sistema materialista. Ke men e cambio Aruba por hasta nifica un salbacion pa Hulanda, paso akinan nos por bin cu e cambio cu aparentemente eynan ta hopi mas dificil, paso ya nan a Nan tin un structura. nan a drenta un caminda, un timeline cu ta caba den AI. Anos ta na tempo pa salbaguardia e koki. Anto djis e ultimo mi ke bisa, awor aki psicologia ta en berdad riba e perifer, a pa on the outside di e mundo medico, p'esei e ta discrimina, mientras cu e ta supos di ta e center. Pasobra e ser humano su centro ta spiritual, mental. Y awor aki bo ta hasta wordo gaslight si bo bin cu problemanan emocional of sentimental, pasobra bo ta haña un label, bo ta wordo droga. i bo ta wòrdu gaslight komo abo ta e problema. Kòrda bon, mi ta bai un huisarts ku un doló den mi stoma òf psikológiko, e no ta bai bisa bo den ki tipo di relashon bo ta. Mayoria problema ta bin dor di bo relashon. E ta era e ta e ta un forma di gaslight no. Abo ta e problema. Abo bo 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 abo ta loko. No papia mes ku na Aruba. E psicólogo a bai traha na Paz cu e no ta su lugar, no? Awor hende tin miedo di bai psicólogo pasobra nan ta kere bo ta wordo declara loco. Dus, dus nos e, e vak aki a wordo tremendamente um, destruí. Anto a nos ke reviva i, i, i restaura e vak aki i e tin ku bira hasta e center di e kuido. Mi kier a gradisí tantu Dimitri Hali komo Carolina Pieters Janer pa a bin awe den 90 Grado komo Sikólogo Arubano Uní, PAU. Si tin hende ku ke tuma kontakto ku boso, unda nan por hasi esaki? Via nos email, e ta PSY UNI 2023 at gmail dot com. Esei ta nos email, dus PSI, dus psi, i uni, dus UNI 2023 at gmail dot com. I tambe nan por sigui nos den nos Facebook page, djis bo ta busk'é komo Psicólogo Arubano Uní. Anto tin nos nos page, nos a nos ta nos ta nobo den dje, pero nos ta bezig ta hañando reaccion positivo bunita. Anto danki na na e pueblo di Aruba pa e sosten, e steun. Te awor aki nos ta hañando hopi reaccion positivo, dus tin hopi hende cu ta mane ok finally por fin e ta algo necesario, ya tabata ora. Ok, boso tuma un tiki largo pero no ta nada, es ber miho miho lat Bo ta ku miho nunca. preparao aki. Sí. Dus, eh, pero esei sí mi kier a expresa un danki di curason, di curason ku ta no den mi celebro, pero ta den curason ku ta den full mi curpa, na e na na tur e personanan, na na nos miembronan tambe, e psicologonan ku ta parti di nos asociacion, ku nos tur a a pone un schouder ban di otro. Anto ku nos a logra e establesimentu ofisial di nos asosiashon aña pasá. Anto e ora dus ku awor nos por tin, nos ta luchando pa e vos i pa nos vos resoná i wòrdu skuchá i ku e meta tambe ku e vos di e asosiashon i di e sikólogonan, e profesionalnan lokal mester ta mester ta mester partisipá den e konversashonnan. Importante cu ta bezig ta tumando decisionnan pa e salud mental di nos pueblo no. Masha masha danki, danki pa e espacio y y danki pa tur e e radio oyentenan y e e reaccionnan positivo cu nos ta hañando te awor aki. Esaki pues tabata nos entrevista awe cu psicologo Arubano Uní. I den persona di Dimitri Hali i Carolina Pieters Janer kende a duna un splikashon di kiko nan ta hasi komo asosiashon i unda bo por tuma kontakto ku nan si en kaso bo kier mas informashon riba e topiko aki. Mi ke kòrda bo ku ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I bo ta sinti ku e bista a kambia, bril no ta sirbi bo bon mas òf bo no ta wak mesun bon ku ántes mas? Wèl, pasa serka Óptica Moderna unda ku tin bril pa tur hende i e servisio ta vap vap. Hasi bo sita awe mes. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subsnan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista. bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ey pa bo. For di examen di bista completo te na un seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nublá, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di Playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Esey pues tabata awe nos 90 grado. Nos a bai un tiki diferente cu costumbre, pero nos ta kere cu e topico ta uno cu sigur um, hopi di nos e ta pone nos reflexiona un poco riba loke ta nos salud mental. Y bayendo pa loke ta noticianan educativo positivo, nos ta keda mas o menos un tiki den e mesun ambiente. E mensahe cu Carl Jung tabata kia pa mundo comprende. Carl Jung, famoso psikiatra suizo y fundador di psicologia analítico, tabata kere cu conocimento propio ta esencial pa biba un bida auténtico. Un di su pensamentonan mas duradero ta capta esaki perfectamente, cual ta, Mundo lo puntra bo ken bo ta, y si bo no sa, mundo lo bisa abo ken bo ta. E punto di bista ei ta reflehá un eksperensia moderno komun. Hopi hende ta siña adaptá konstantemente, sin fin, reflehando komportashon, balornan i espektativanan di otronan pa por sinti ku nan ta pertenesé na un grupo. Miéntras ku e fleksibilidat aki por trese éksito sosial, Hopi biahe ta bin na kosto di profundidat interno. E por kousa ku bo ta sinti deskonektá for di bo mes i asta por kousa ansiedat. E ta loke nos a kaba skucha awor di PAO, e asosiashon di sikólogonan. Jung su pensamentu ta inspirá nos pa reflehá riba e nesesidat pa balansá entre dos dimenshon di identidat. E promé ta identidat di e ser humano, kual ta balornan, fronteranan, relashonnan, interesnan i donnan personal ku ta influensiá bo bida diario. E otro ta un identidat mas profundo, no material, deskribí den tradishonnan spiritual manera un sentido di integridat mas ayá di e ego, ròlnan òf pensamentunan. Pero kada dimenshon su so ta inkompleto. Si bo ta identifiká dimas ku e identidat humano, esaki por kondusí na ansiedat i apego na e ego, miéntras ku si bo retirá kompletamente den spiritualidat, bo ta kore e riesgo di deskonektá for di realidat. Manera nan ta bisa, balansa ta klave. Ningun di e dos ekstremonan ta ideal òf kompleto. Nifikashon profundo ta surgi si bo siña baila entre e dos mundonan aki. Jung su punto di bista ta perseverá pasobra e ta reenkuadrá identidat komo algu ku mester wòrdu deskubrí konsientemente i integrá kontinuamente. Sabiendo ken abo ta, tantu komo individuo humano i komo parti di algu mas grandi, Ta percura pa mundo no por haña chens pa defini e entidad ey pa nos. Pues asina tambe awe na un forma diferente nos ta yega na final di 90 Grado, bo kompas den notisia kinan na Canal 90 Superstation. Ku Desi tras di master control y producer Karina Wever, ami ta Lelicia Tromp y mi ta desea bo un dushi dia y mañan nos stay back un otro 90 Grado. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station.